Dili pa! Nakaminos kang may sa kuha! Kung sa may gusto ninyo! Ayaw ya! Istoryaho na gunaton ni! Ya ayo palabi ya, init ra kayo imong ulo. Tarong-tarungan ninyo ha! Kay sunod ada, mubalik ko dire! Ma! Ma! Gawas mo diya! Gawas! Saman! Dili mo manggawas diya kay pabutahan ta mo! Yan, naon sa kaya? Maayo! Kay nanggawas mo! Asa atong butan ni mama? Wala imong inahandre. Unsa man problema nimo Dunyok? Pa! Maayo! Unsa ka tinuod ang gingon nila? Nga nagbutbot magbahin rin sa yuta! Ya nga no, masuko man ka nga namang kay bahin. Wag yun. Porkit magulang, isog na kayo. Dunyok, nga no masuko man ka nga nagbahin mi dire nga wala ka, naman kay bahin dire. Asa pa? Kining lugot dire? Dili man ka angay masuko Dunyok. Kay dako man gani kay kagbahin kontra sa imong mga manghod. Tanawa lang imong mga manghod, gagmay ra kay nang ilang bahin da kanay mo ha. Kanang tanang lugot imuha na. Dako lang kong bahin pa! Pero una-una ah! Lugot kay na oh! Gituyo magunda ko na pagbahin Dunyok. Kanang lugot imo hatanan kay maglison magsakay mo mga manghod kay makakagdako makagbatiis imo mga manghod piting kagbayag batiis tanawa lang magbatiis na. Pa! Unaw na apa! Nakaunaw na ko itong nahing adlaw na nagkaligiligid ko! Ito na ang kinabuhi na pobre! Pa! Kabalo ko nga bahinuno na ninyuta. Pero bisag mo saon, di ko mosagot nga, diri ko nimo ibutang sa lugot! Yak kanon! Ibutang ba ko nimo sa lugot? Dong, Dunyok. Dili man buka magperminti diri sa tuang balay sa bukid. Mo nang akong gihatag sa imo ha. Diha na lang ka pwede man na nimo tamnan nimo sa unsa nimo diha. Nya mulakaw dayon ka. Dili pa! Nakaminos kang may sa kuha! Kung sa may gusto ninyo! Ayaw ya! Istoryaho na gunaton ni. Sus Ginoo Dunyok, naunsa man ning tawo ka mo patay kasi mo pamilya? Kay gibutama ko sa lugot! Tabla-tablahon na lang na to na eh! Sige ya. Patya. Total gusto man nimo patay og tao. Unaha ko. Dong Dunyok. Ayaw ibutang sa init sa ulo ng imuhang tirada nimo. Istoryaho na gunaton ni. Ya ayo palabi ya, init ra kayo imong ulo. Tarong-tarungan ninyo ha! Kay sunod ada, mubalik ko dire! Mauna, kay magpakita na diri ang timbahin na. Unaw na pa! Mubalik pa ko diya! Unaw na!